Banga-oras, Ilocos at tuyanti pa ulo dagiti damdama ditoy. Press Corps. Ti paulo dagiti damdamag. Tricycle driver na arestar kaputi kaso a frustrated homicide. Dua motorsiklo na disgrasya. Ama ng rames ti anak na napilahanan ti kaso. Babae na dungpar ti motorsiklo. Umiso awagas ti pan nakadisiplina ti ubing na ipaganet get. Iti bennek ti ayam Thunder ken LA Clippers nangabak. Ti detalye dagiti damdamag. May sa tricycle driver ti inarestar dagiti otoridad gapuanan ti kaso a frustrated homicide iti siyudad ti Vigan. Ti police report ti Press Corps Ryan Pardo. Arestado ti maysa nga tricycle driver amanagan ti Rodini Teodoro E. Pildad. 27 iti tawen na nga agnay iti Barangay San Julian, Vigan City. Kalpasan nga rimwar iti warrant of arrest na iti suspect ket addaan iti kasong attempted homicide. Ket itaylang bigat ket itan abalay ti panakakimeg ni Teodoro. Segun ken ni Police Superintendent Judith Del Prado, OIC Chief of Police, iti natakamat nga ili Enero 20 nga naaramid iti kaso. Iti suspect babae iti panagririda ken ti asideg nga kabagyan na. Bali, base iti report, dati konsesa bayubay kin dati napili tayo ket nagkaroon ti handa pagkinawatan may panggap iti Jetmatic. Ang tanay baga na siya magkinbagi dati Jetmatic ito yung investigation din. Nga dati konsesa bayubay di dati trouble incident, dati ket nangirwar iti paltog nga caliber 38. So natiliw ti police di jay. Ngem siguro dayan ti trouble pinaglaban day di kaya siguro nadangran na mot ito'y natiliwan ti paltog dati konsesa nga nang file ti kaso kanya na. Iti attempted homicide iso dati iti custody tayo ngayon dati kaso iti konsesa bayubay bali identi report tayo natiliwan iti paltog dati. Sonto DJ ti sukimaten mo anya ti status DJ paltog nga natiliw kanyanan. Ulit nga ng TED iti reaksyon ni Teodoro, maipapan ken ti kaso na idin tamapang kami makisarsarita ken kuana iti uneg iti pagbaludan. Posible DJ nga makapagpapatangdan tumot lang dagkakabagyan ta. Oray nakapila DJ kaso. DJ tumot lang ayan dag mabalinggan tumot lang nga ormoso ti pagbalida. Sa danto mapantumala DJ korte DJ danto nga waswasan iti kaso. Naikkan ti inem nga 10,000 iti suspect para itinanay apan nakawayawaya na. Ryan Pardo, Core TV News. Napasamak ti vehicular accident ti siyudad ti Vigan no sa dino duang motorsiklo tinain bulbar. Sa balibay a police report ti Press Corps Mark Reyulicio. May samanen a vehicular accident tinapasamag iti siyudad ti Vigan, particular iti intersection sa J. Jacinto Street ken Florentino Barangay 1 iti nadakamat nga ili. Ditoy ana involbar ti maysa a motopush, color black, at daan plate number 443900. Aminaneho ni Giancarlo Bayola E. Ferrer, 19 anyos, baro ken nagnanaet ti Barangay San Julian Norte, Vigan City, ken iti maysa nga euro a motorsiklo, color black, at daan plate number 3848LH. Aminaneho ni Ariel Abalos E. Pilarca, 17 anyos, baro ken residente ti Barangay Anunang Mayor, Kawayan, Ilocos Sur. Bali dati duang nga motor ke eksersaron uday mon ona dati ni Bayola. Dati kin Odi ni Abalos han nga napakadaan DJ pinag left turn ni Bayola so nga nadungpar na. Nga madanto kanya dan no ayan to titungtungan dan. Oray no dati Abalos ki student no nanto titungtungan da ison tulat ti masoroten. Saan pay ammo no mano ti gatad ti dadael dagiti dua a motor ket manamnama ngagpatang dagitoy dua a nagmaneho para iti pan nakasulbar ti kaso. Balaag ti PNP at anangin dagiti motorista iti agmaneho tapno maiwasan iti disgrasya iti kalsada. Mark Reyulicio, Core TV News.
Napilaan ti kaso a rape ti ama mapapati anang rames ti bukod ng anak iti siyudad ti Vigan. Mismo nga ti ina ti biktima ti nangipila ti kaso. Ti follow-up report ni Press Corps Nerly Bunag. Naipilan iti kaso kontra iti maysa nga amaan ng rames iti bukod ng anak. Seknan karaytoy sumurok kumurang at tawenan nga aramidan iti nasao nga ama iti panang rames iti anak na. Basar iti impormasyon a naggapo iti PNP Vigan. Dimmalan iti medico legal iti ubing. Ket iti agdama adda iti kustodiya ti PNP Vigan iti suspect. Bali napa-examine mo DJ biktiman, kinalaan mo ti statement for filing to DJ kaso. Han ko pa'y nga nakita wang pa'y DJ result nga. Mismo nga ti ina ti biktima iti nagipila iti kaso. Ket mainaig karaytoy nagparirikano ti suspect iti balayda idinta na amuan na nga indarom dadaytoy. Nangeg ti news team iti panagbabawi ti suspect ngem naladawen. Nerly Bunag, Core TV News. Padaanan iti sumarunuan na barang adamdamag dito'y Press Corps. Babae, nadong party motorsiklo. Umiso awagas ti pan nakadisiplina ti ubing na ipaganet get. Iti bennek ti ayam, Thunder ken LA Clippers, nangabak. Amin na gito'y maamuan ti panagsubliti. Press Corps!